Dr. Soring Amdam, All Dangkul Medical Association, Medical Association President is Hadley. Ari Naramli, Yaura Lagat ina Karahi main Achiwi Shoptakale, COVID-19 disease, coronavirus, Kazat with Madangli awareness, Kavat, Tada Kale, Kate with Bang, Yaura Katio, share Rakasana. Ari Shoptakale, coronavirus, Kazat, he India li number li machining world number 3 li unta khai na then khare when habol ko March 27 ai na habol ka ajira sunda ragai li case 500 mang le ka saji ara 30 lakhs ka sung gi hai so he duration atam hi lockdown sa ser bijin na ja lockdown sa la machine ji double triple ka ngai kal ka ari 30 lakhs ka sung gi hai na ta hi ti da leida kle ta mi thaga ki chumda arabo chumts bai ga ne gi ba lockdown sa da kle hi strategy hi mashunga muigla gi highly questionable sa ga ne jena ari tumna itumbi professional tum doctor bin na ka junga hi madang discuss sa ga ne ka sal ka da lockdown hi success hai ji ji ba India li March and the only 500 like every obviously 30 lakhs cash on how success size get the 30 lakhs cash on how question sa yoga lockdown sa hi strategy hi total failure total failure hi kiwang la jiga idum na hang pai jangkat strategy focus agi masala man lockdown mang isa focus sagi one item sagi social discipline di focus ka saba itakar sai hangai discipline wali to focus sangai itum na kare hogo phogo na to the guidelines for aru jam to face mask ka sang not down the line cover ka sa social distancing at least 1.5 meter hi apag la khalai kala personal hygiene thalaga na yali wasal unga hand sanitize ka sa hibing hi ba hi sakmai de khushi jiba ari India li 500 when 30 lakhs la ka samre ka itum lockdown the show kariyo the music ka tong ka gruban ba itum discipline ba makhlei we na itum coronavirus si matai sangda khlai na hangai China in a issue we Dangkul TCFC being color Lilang with the Kukuwi Corona we convener Pingilla he message pains at the Hangai Giva. It will lockdown in a social economic like a strong as hasn't subtly. It will the Chingum Akui, Luivasang, High Yankus Hasan, High Kopila, Hawaii Nala Alula, Mayo Quirella Sweet, like a strong as satellite. Lockdown and Jada Chili. Strong salai na paning na itong social economic hazard ka itong discipline kala itong ana discipline madang ni jega atong ina hangai da self discipline social distancing masks personal hygiene maintain masaga na chaka lockdown sa salala he success masamre china ina dalla ga na hangai ba ka shabain da he personal we care ba hi mathamai da queen sak ngai da he pau hi mingai kala chili lang with the kacha hai salala coronavirus hi kachang khat kachat ka kacha ba chili wa tui ma jung da khlai ba hin ma tui da khlai ba hin sakshimai da khui da lai corona hi ari manipur li 5000 shikhamayang ka ji 5000 ka kacha hi li ka thiwa 21 the percentage and kushoga ga ji even 0.0 thata tiaw lak ta khlai na percentage ki kushoga ga jang ka corona na maning la khangate ai na bathang ga chi da thi da kalai ne ka je jiba ji li kaun ma sa du da mathai thu ji ne ka chi thai ga itum na corona 5000 ka la ka corona with symptoms sign and should atang discussion ni hangai da asymptomatic mild kata hi ba ne ki ka masala now we personal care now we green tea kala vitamin C vitamin E kala zinc katha hi itumna arian ma sai sala thang ji da sai da kle ka shaka ka thur katha sakshi thela any kind of fruits li
vitamin hangdak le vitamin spin hi chang ser gi jine ren hi ma thala ka na ka shag za ma thala in cha kha hi na ki ka masal healthy sala ka ne mi shabe ren corona hi mai a hi contagious sala ke contagious ka sa ji ga akha ana akhali man ro ka pai hi hai sala ke kha thala la hi jakshi ag hai da ka cha ga maring gi gi ka cha da maning ne chen i thung mi mi bi in hangai ba mang chi khai na hai se nga chi khai na hai da mi thum ba na hi social stigmatize sai da da hi wi mental effect ki chung ra hai ba chen i thum ka tong hi da da open up sal ga healthy life living bai athan in hang hai main stress hangai da i thum face mask, sanitization, personal hygiene, laga chilila mada social distancing hili main sada emphasis salaga hiba hili strong samai de implement samilo kala village we kala development socio economic la daraga masazilla ka balance salaga like right ada hiba in lockdown ba hili in a totally against ka samaning ne lockdown hili ka adang in a gahang da data were issued he total failure ne until and unless we observe those social norms by he follow masaga lockdown sa sal hi aremane chen hi lockdown ba hi ka ga balance sa ko lage itum socio economic la masajang sagla ka tong lim sa hok balance sa mai da kha itum we personal hygiene personal we kigla discipline by he maintain sa ga social norms by he maintain sa ga pom chi je itum hi mashoila ki bahin effective sa mera ga ji hi na hi message da nai na mi ngai ni shila ga ri